Jou, siin Remi ja oleme tagasi siis Walking Deadiga lõpuks. Nädal aega läks aega, kuni ma uue episoodi sain lõpuks teha. Nii. Et eelmises osas me pääsime oma venna ära katuselt ära põlenuna ja teisjoonuna. Ja nii, abandoned take alternate route, keep driving. Okei. Enter. Kui pagan mul on sniper täiega. Transfer. Mida ma teen. Drop. Yes. Rifle transfer, see üle. Pistol on ma okei, nii. Ja võtame ühe nii. Ei. Tõen sniperit. Nii. Ja rifle ammo. Ja nii. Lähme. Vaikselt lähe. Oi kuri, vai palju nüüd siin on. Litaki sina maha. Väga hea. Rohkem ei tulnud nüüd. No. Või putka. Üks veel väga hea. Nyt on tässä spin and hit. Väliä. Kuinka se myötä se oli? Niin. Okei. Pagan. Kurat. Vahest see hiir ei liigu üldse. Noh. Kõik siia rahulikult, jah. Aja, tee peal siia ma leidsin endale sellise asja. Kuuli. Cool.
Quick scope'id. Oi. No nii. Veel üks. Kaks. Siin on kütus. Okei, väga hea. Siin oli kütus. Ei, oota. Okei, väga hea. Mis selle koha põhimõtte siin on? Oh, mis asju, kuidas sa siia tekkisid? Oi. See oli küll üks väga mõtetu koht, peaks ütlema. Teeme väikse laimese. See hiir on kuidagi nii kahtlane. Okei. Proceed advance. Ja nii. Merle, man, I gotta tell you something. Something happened, bro. I got it. Full bore, flesh-eating apocalypse. Yeah. Yeah, but we were up at Jess's camp house when the eaters came down on us. We never heard anything about them. They tore us up. Jess and me, we were the only ones to get out. Where's the old man? He was up at the camp house, too. He didn't make it, bro. He dead? The old man's dead? You let the abominations get him? Anname selle reverse shotguns, okei. Või pagan. Saad surma, ei nii. Otsi süüa meil, ei, kuule. Ja mis miimetarist võtame, võtame granaadid. Sinu pagan. Tapime siia autosse ära. Ja lähme. I need some methicillin, some penicillin. Better yet, vancomycin. You stay put. You just slow me down right now. The hell I would. But I was thinking of kicking my feet up. Ok. Kes see seda ütles? Kes see seda ütles? Oh. She brought you to the hospital after all, huh? A scout? She went to the morgue. It's a medical tool. Ok. Lukus. Some light would be nice. What do you see? What do you think I see? It's a fucking hospital. No more. Perse see muusika.
ma arvan, et siin ma ehmatan teiega ära ka. Ma tean, et siit kuskilt ukse lahtid enne hüppab ka. Kuskil ei ole mingit luuti. Kahtlane. Väga kahtlane. Oi, vana raisk. Ohohoho. Ma ütlesin. Ma fucking... Teadsin seda. Fuck. Türa. See siis on. Fucking teadsin, et see fucking juhtub. Sina oled süüdi. Sina oled süüdi. Sina oled süüdi. Oi, peger jonks. Lõuga, lõuga. Väga hea. Üks vend, kaks vend on veel. Või nahka, või nahka. Kuus pild. Võtame nii. Spotstream. Neid võtame, sest mulle neid siit augun. Kurat, mikrofon liigub jälle. Ja nii. Ui, vana raisk. Lita. Perse, ma panen enda selja tagant uksed küll nüüd see skin. Uks kinni raisk. No nii. Okei. Okay. Arvan, et see siin ärkab. Nägite. Ja see ka ärkas, ma teadsin, raisk. Okei, siin ei ole midagi rohkem enam. Kas me olnud siin juba? Ei hakka järgi ka uurima. Saad elu? Ei olnud. Kurat. No nii. Jep, see tust ma kind, kohe kindlasti eelite lähti. Või putka. Peab olema õige koht, peab olema õige koht. Oi vitti. Mis nüüd juhtus? Sinna läbi põranda. Mida sa aretad?
sina ka raisk. Litake. Perse see mikrofon. Rifle. Teen selle rifle. Pistol on normaalne. Nõni. Sa oled surnud. Keegi kuskil on keegi elus. Mitte siin, mitte siin. Tibla. Merle, you there? Of course I am. Hell, I thought you bought it. Someone else here. Maybe they can help. I'm gonna go check it out. Good. Seisa. Super. Nii on siin kindlasti mitte luuti, aga ma ei viitsi. No. Everybody was good for fighting. See oli sellest, et me tehmatasid. Litake. Väga. Tegelt. Ma kogun kõik teid kokku, minu on ligital onni. Oi peger jongs. Oi peger jongs. I. Siin läheb napikaks. Siin läheb napikaks. Siin läheb napikaks. Okei, ma saan surma siin kohal. Peres. Kui otsast peale peab tegema, siis mingi peres osalt öeldes. Tibla. Litake maha sind. Oi, kes saad? I'm Todd. My girlfriend. We had a fight. She left with another group. I'm a hard worker, man. Keep an eye for those walkers. If I can come along with you. Ok. Okei. Liigume nüüd. Tulin siit. Here.
peaks üks ma hakka vaatama nendesse minu piires. Ma hakka vaatama nendesse lihtsalt hüppab makku. Here, maybe they can help. Let me go check it out. Yeah. Not bad. Super. Thomas. Okay, sinu ole vist rohkem kedagi. Nuti mingisugust teile kahjuks. Mitäkki. Järgmine kloot. Kõht teis. Sõled või tahad hakka kord vaata. Kaks kuljet. Kes on järgmine? Nüüd hakkame korraliku tämmi tegema. Oi, on hetkel. Epik. Mikitas. No. Lõime. Väga. Tõesti, mingit luutega ei pole siin jääge.
just about coming down with it. Mikrofon lendis laua pealt minemiseks selle peale risk. Jobana. Pede. Päris ma olen ustest teemal. Kütus 2, kütus 6. Te teelt midagi on mul jõksin. Granaat, okei. Okay. Shotgun on ma ära maha troppida, seda pole vaja. Oi puts. Uks kinni. Minge perse. Jõun kohale ka lõpuks või? Püha põts. Julge mängida seda rohkem. Mis nüüd toimub? Mida fucki nägite? Seisis ilusti see lakk nääres ja siis lihtsalt üks hetk teleportis ennast sinna. Rifle shotgun, okei. Väga hea. Hehehehe.
like a boss. Just chillin', killin'. Tääks kõnda niiga tugevat monitorina. Kui fucking kirvega pihta lenni juhtu midagi. Lükkaki. Tuleb siia juua, kus on sports. Links. Links. Jookse. No, leave. Lõpuks. Thor Jeffries. Prefers. Okay. Kuidas kärba maha on ja võtame sinu esimese enda siis fuel. Okei. Ei taha droppida, drop. Okei. Advance. Nii. Et selleks korraks siis lõpetame. Järgmine osa tuleb, ma arvan, et umbes 2-3 päeva pärast. Milleks sellist, sest ma pean Bioshocki tegema ja Need for Speed Runniga natuke. Et need on ka natuke narsjad. Et kui meeldis, siis kindlasti jätke like, kommenteerige ja kui ei ole veel subscribe, siis tehke ka seda. Siin oli Remi ja nägemist.